Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r gwasanaeth. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi eto bore yma. Gobeithio'ch bod chi gyd yn cadw'n iach ac yn ddiogel. Gobeithio gewch chi fendith hefyd o gydaddoli â ni. Croeso cynnes iawn i chi. Y gwynfydau. Pan welodd Iesu y tyrfaoedd, aeth i fyny'r mynydd, ac wedi iddo eistedd i lawr, daeth ei ddisgyblion ato. Dechreuodd ei hanerch a'i dysgu fel hyn. Gwyn ei byd yr rhai sy'n dlodion yn yr ysbryd, oherwydd iddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyn ei byd yr rhai sy'n galaru, oherwydd cant hwy eu cysuro. Gwyn ei byd yr rhai addfwyn, oherwydd cant hwy etifeddu'r ddeiar. Gwyn ei byd yr rhai sy'n newynu a sychedu am gyfiawnder, oherwydd cant hwy ei digon. Gwyn ei byd yr rhai trigarog, oherwydd cant hwy dderbyn trigaredd. Gwyn ei byd yr rhai pur ei calon, oherwydd cant hwy weld Duw. Gwyn ei byd y tangnefeddwyr, oherwydd cant hwy ei galw'n feibion Duw. Gwyn ei byd y rhai a erlidiwyd yn achos cyfiawnder, oherwydd iddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyn eich byd pan fydd dynion yn eich gwaradwyddo a cherlyd, ac yn dweud pob math o ddrygau'r celwyddog yn eich erbyn, o'm hachos i. Llawen hewch a gorfoleddwch, oherwydd y mae eich gwobr yn fawr yn y nefoedd. Felly yn wir, yr erlidiodd dynion y proffwydi oeddwch blaen chwi. Mae rhywbeth arbennig ynglyn â thref Caerfyrddin. Bobl dŵad ydy ni, ond wedi symud yma i fyw, bu am y daethon ni brofi o naws gynnes a chyfeillgar y dref, a'n swynnog yn ei hanes, i diwylliant a'i chwedloniaeth. Wrth i chi deithio i dref Caerfyrddin, fe welwch ar y gorwel gof golofn y mae ei phen yn ymestyn yn uwch o lawer na'r adeiladau o'i hamgylch. Cof golofn yw hon i Sir Thomas Picton, y gŵr y mae ei enw wedi denu sylw mawr yn ddiweddar, a hynny oherwydd ei gysylltiad â chaethwasiaeth. Cafodd Picton ei glodfori fer arwr cenedlaethol a lleol
yn dilyn brwydr Waterloo yn 1815. Ond fel llywodraethwr Trinidad, rhoddodd gosbau llym i'r caethweision a oedd yn gweithio yn y caeau siwgyr. Dyn creulon i ei ymddygiad ffiaidd ydoedd mewn gwirionedd. Galwodd Mair Caerdydd a'r Gyngor Caerdydd i symud y cerflun o Picton o neuadd y ddinas. Cefnodwyd hyn gan Mark Drakeford. Mae cerfluniau a chofebion i bobl oedd yn ymwneud â chaethwasiaeth yn destun llosg mewn sawl tref a dinas. Daw hyn ar ôl i gefnogwyr ymgyrch Black Lives Matter ym Mryste dynnu cerflun o Edward Colston i lawr a'i daflu ddoc y ddinas pa ddydd. Yn y cyfamser mae deiseb wedi sefydlu sydd yn galw am gael gwared ar cerflun dadleuol o H.M. Stanley o ganol tref Dimbych. Mae galwadau mewn sawl tref a dinas ledled Prydain am dynnu lawr cerfluniau o arwyr sy'n perthyn i gyfnod caethwasiaeth. Mae Mair Llundain wedi dweud y bydd yn sefydlu comisiwn i adolygu holl gofeber ddinas i sicrhau bod nhw'n adlewyrchu cymuned aml ddiwylliannol Llundain. I rhyfedd o fyd yw bod y gof golofn uchaf i maint yng Nghaerfyrddin yn clodfori'r fath berson a Thomas Picton. Ond yna ddigon am Thomas Picton a'i gof golofn am y tro. Rwy am sôn y bore yma am y cofebau di-nod, llai amlwg a llai ei maint yn tre Caerfyrddin, sy'n nodi hanes pobl a wnaeth gyfraniad enfawr, a'r cyfraniadau hynny'n bethau positif, pobl y weithio dros heddwch, ryddid a chyfiawnder, a hynny'n enw Iesu Grist tywysog tangnefedd. Fel ym mhob tref a dinas yng Nghymru, mae yna lefydd lle ni'r trigolion, ynghyd ar ymwelwyr, yn cerdded heibio iddyn nhw, heb sylweddoli'n llawn beth yw arwyddocad y mannau hynny. Mwyn cofnodi'r llefydd hyn, a thynnu sylw atynt, lansiwyd ap arbennig rhai blynyddoedd yn ôl, sef ap hewlydd heddwch. Dewch am dro gyda mi felly, i weld nid y cof golofnau mawr, ond y corneli llai sy'n cofnodi pethau mawr. Y nesaf mewn maint at gofeb Picton yw cofeb i'r cadfridog John Nott. Fedrwch chi fyth a pheidio gweld cofeb Nott chwaith. Wrth syllu ar John Nott yn ei holl ysblander filitaraidd, pryn y bydde neb yn sylwi fod cofeb fach arall wrth droed cofeb Nott. Dyna nodi'r fan lle llosgwyd yr esgob Ferrer ar y 10 ar 20 o Fawrth 1555. Cofiwn am ei ferthyrdo dros ryddid, ffydd a meddwl, a thros gymod a heddwch. Mlaen â ni ar ein taith felly. Mae tref Caerfyrddin yn falch iawn o'ch cysylltiad a'r llawysgrif hynad sydd gyda ni yn yr iaith Gymraeg, sef Llyfr Du Caerfyrddin. Yma yn yr hen brio'r Awstinaidd tua'r flwyddyn 1250 y lluniwyd y llyfr, ac mae'n cynnwys cerddi wedi copio gan un mynach fwy na thebyg, ac mae yna un gerdd yn cynnwys y deheuad syml tangnefedd Llangom. Mae'n dda meddwl bod cysylltiad â heddwch yma yng Nghaerfyrddin yn y cyfnod cynnar hwn. A chyda llaw, os fyddwch chi'n dod ar daith i Gaerfyrddin ac yn awyddus i weld safle'r hen brior, cofiwch da chi i alw i'n gweld yng Nghapel y Priordi. Nid yw'r priordi presennol yn mynd nôl i'r 10 ganrif ar 10 wrth gwrs, ond i ni yn falch iawn o'i thystiolaeth i efengyl Iesu Grist dros y ganrif a hanner diwetha. Ac o gapel yr annibynwyr Cymraeg i gapel y bedyddwyr Saesneg yn Heol Awst, a ffrind bod llawer yn sylwi ar y gofeb hon ger mynediad y capel i sylfeinydd neges heddwch a chywyllus da plant Cymru i'r byd, y parchedig ddoctor William Davies. Ef ddarllenodd y neges gyntaf ar ddydd Gwyldewi 1923. Defnyddiodd radio, sinema a'r wasg i hyrwyddo heddwch y byd, a chyda'r arglwydd Davies o Landinam, cychwynodd adron Gymraeg Undeb Cyngrair y Cenhedloedd, i gynllun ef hefyd a fi'n sail ei gyfansoddiad UNESCO. Bu'n awdur nifer o erthyglen hyrwyddo heddwch. Cobeb fechan
mewn cornel dinod i ŵr a deithiodd i bob ran o'r byd i hyrwyddo heddwch yn enw Iesu Grist. A dyma gyrraedd y porth tywyll. Nawr byddai'r lle hwn wedi bod yn fwrlwm o fywyd ganrifoedd yn ôl. Ond yma, yn 1650, sefydlwyd achos cynnar gan y bydyddwyr. Erbyn 1812, roedd yr achos wedi symud i gapel y Tabernacl yn Heres Waterloo. Un o weinidogion eglwys y porth tywyll oedd y parchedig Titus Lewis. Nawr, tybed faint o bobl sy'n cerdded o ddydd i ddydd o dan y gofeb hon heb sylwi dim arni. Cofeb i'r rhai o mynwyr Bro Myrddin, y Vicar Pritchard, David Jones o Geio, Morgan Rhys, William Williams Pantycelyn, Thomas Lewis Talyllyche, y ddau David Charles, Titus Lewis ei hun ac Elfed. Nid rhyfel, nid caethwasiaeth, nac amharch tuag at cuddin mae'r mynwyr hyn yn canu amdanynt, ond am heddwch a chyfiawnder a rhyddid. Mae David Jones o Geio yn canu trwy ei waed i ni caid bythol heddwch a rhyddhad, ac Elfed pu ar geiriau, rhwy my'r hedd na wyr y byd amdano. Rhwy my'r hedd na wyr y byd amdano. Hedd, nefol hedd, ddaeth trwy anfaedron loes. Pan fad o'r don ar fenaid gwan yn curo, mae'n dawel gyda'r Iesu wrth y groes. O'r hedd na all y stormydd garwaf a'i flin o byth, na chwerwi a'i fwynhad. Pan fydd o'r enaid ar y noson ddiaf, yn gwneud ei nith ymangwes diwaintad. Rho brofi'r hedd a hwnna i'm waithio'n dawel, angwaith y nef dan siomedigaeth flin, heb ofni dim, ond aros byth yn ddiodel, anghariad Duw garwed baddor hyn. O am yr hedd sy'n llifo megis afon trwy ddinas Duw, dan gangau'r bywiol bren. Hedd wedi'r loes i dyrfar pererinion, heb gwbl byth nanos tu hwnt i'r ffen.
a dyma gyrraedd safle tir brodi'r llwydion a sefydlwyd yn ystod y 18fed ganrif. Y Fransisied oedd yn byw yma, a'i sylfaenydd, wel San Francis o Assisi wrth gwrs, a fe gofiwch i fod ynte wedi dewid tlodi yn wirfoddol fel ffordd o fyw, ac roedd ei ddilynwyr wedi helpu'r tlodion, y cleifion, y gwahangleifion a'r anghennus. Nawr, yn ystod y canol oesoedd, mi roedd tir brodi'r llwydion yn gweithredu fel canolfan gymdeithasol i bobl gyfyrddin. Ond nôl at San Francis, sefydlydd urdd y Fransisied. Heddwch a chymod o'r wrthwraig i dystiolaeth. Dechreuodd ei yrfan filwr, cyn troi at Grist, a thrian arlywyrchu'r efengil wedyn yn ei fywyd bob dydd. Ysgrifennwyd gweddi San Francis gan awdur anhysbys, ond mae'r geiriau'n adlewyrchu gweledigaeth y dyn bac tlawd o Assisi. Gwna fi'n offeri'n dy hedd, gweddi a ddylai fod yn weddi i bob yr un ohono ni hefyd. Beth am yn ei alw heibio i westy'r llwyn iorwg? Gewch chi baned dda yna fel arfer, ond nid ar hyn o bryd gweithio'r modd. Ond fe alwwn ni yno heddi, mwyn gweld ffenest liw arbennig iawn yr rhoddwyd yno yn 1974. Caiff y ffenest hon i hydnabod fel ffenest iolo morganwg. Pam? Wel oherwydd taw yng ngardd y gwesti y cynhaliwyd gorsedd y beirdd yn yr Eisteddfod Genedlaethol am y tro cynta, a hynny pan ddaeth Eisteddfod Gen i Gaerfyrddin yn 1819. Sylfaenydd gorsedd y beirdd oedd iolo morganwg. Dyn diddorol iawn yn dweud y lleia, ond heddi, fe fodlonwn ni drwy sôn yn unig amdano yn heddychwr o argyhoeddiad a safau yn erbyn angyfiawnder o bob math. Ni chyfyd cenedl gleddif yn erbyn cenedl ac ni ddysgan ryfel mwyach oedd argyhoeddiad iolo. Mae'r ffenest hon o waith John Petts yn cynrychioli arwyddau'r yr orsedd, yn wyneb hael a llygad goleuni, y gwir yn erbyn y byd. Mae nifer o leoliadau eraill ar daith hewlydd heddwch Caerfyrddin gormod i sôn amdanyn nhw i gyd y bore yma. Ond wrth dynnu at derfyn ein taith am heddi, dilynwn y map i'r clos mawr. Mae gan y clos mawr gysylltiad arbennig ar heddychwr cadarn Gwynfor Evans. Yma, o flaen y llys barn, daeth bobl ynghyd i glywed mai fyddai'n cynrychioli'r ardal yn San Steffan wedi etholiad 1966. Sefydlwyd Cymdeithas Eddychwyr Cymru fel adain o'r Police Pledge Union yn 1937 o dan lywyddiaeth George M.L. Davies, arwr Gwynfor, gyda Gwynfor yn ysgrifennu ddegniol. Yn gysylltiedig â nhw oedd Cymdeithas y Cymod, canolbwynt heddychiaeth yn Eglwysi Cymru ers yr rhyfel byd cyntaf. A'r gymdeithas honno sydd wedi'n harwen ni gofio o'r wythnos hon bod 80 mlynedd wedi mynd heibio ers i'r wenyddiaeth amddiffyn feddiannu'r gymuned gyfan a'r fynydd epynt mwyn troi'r erwe yn fannu hyfforddi a pharatoi milwyr. Meddai Gwynfor Evans, wyneba heddychwyr y byd dasg aruthrol. Nid ydynt yn drymach yn un man nac yng ngwledydd Prydain. Bod heddychwyr Cristnogol yn syrthio mor enbyd o fyr o safonau Iesu, a'i bod mor llesg a diegni a'i hydnoddau mor bitw o fach. O'i blaen, saif y nod mawreddog a mae'n rhaid cyrchu ato drwy'r eglwys. Dim llai na un o'r ddynoliaeth gyfan yn y cariad a welwyd y mywyd a marwolaeth yr arglwydd Iesu Grist. Y cariad hwnnw'n unig a fedr o'r esgyn dregioni a gorseddu cyfiawnder. Mae'r arglwydd Iesu yn ein galw i orseddu cariad ac i ddi-orseddu unrhyw feddylfryd neu system nad yw'n parchu bywyd un arall, o gefndir arall, o dras arall, o ddiwylliant arall. Dyna weledigaeth Iesu Grist, dyna'r gwerthoedd Cristnogol, a dyna werthoedd i ddilynwyr hefyd. I ni'n ddiolchgar iawn i Gito Pris, mab Gwynfor Evans, am dynnu'n sylw yn ei fyfyrdod arbennig fwy'r y sul diwetha at y ffaith na ddylid barnu gweithredoedd y gorffennol gan werthoedd yr 11 ganrif ar hugen. Dyw'r gwerthoedd ddim yn perthyn i'r 11 ganrif ar hugen yn unig, maen nhw'n werthoedd oesol ac yn perthyn i bob canrif, ym mhob sefyllfa ac ym mhob oes.
Maen nhw'n werthfawr sydd yn mynd nôl i ddechreuadau'r Eglwys Gristnogol. Cariad Duw yng Nghrist. Ffordd cariad sy'n cael ei grynhoi yn y bregaeth yr mynydd yw'r ffordd Gristnogol o fyw. Parchu bywyd pob person dynol. Dyna'r union werthoedd a ysbrydolodd bob un person y bu sôn amdanyn nhw ar ein taith y bore yma o amgylch tref Caerfyrddin i fwrw ati i weithio'n enw Iesu Grist. Mae'n rhaid edrych yn fanwl am ei hanes yn ein tre. Dyna pam bod angen ap arno ni. Ond am gofeb Picton, mae honno'n ddigon amlwg i bawb. Yr her i ni heddi yw nid bod e'n gofebau i'r oes a fi, ac i ffordd o fyw a fi, sy'n codi o'ch lawr bobl, ond bod yn weithwyr diwyd i ffordd Iesu Grist ymlith ein pobl, a dilyn ffordd cariad a ffordd cyfiawnder, ffordd tangnefedd a ffordd llawenydd yn ein cymuned, yn ein cenedl ac yn ein byd. A ddewch chi i gerdded hewlydd heddwch gyda ni tybed. Amen. Gweddiwn. Arglwydd yw ein rhyddhawr. Deithos atom yn dy fab Iesu Grist, i ddwy newyddion da eidlodion, i gyhoeddi'r rhyddhad i garcharorion, ac i gynnig gobaith i'r gorthrymedig. Diolchwn i ti am rym ac addewid yr efengil, a gweddiwn arnaeth ein harwen i'r rhyddid sydd yn eiddo i ni yng Nghrist. Cyflwynwn i ti arglwydd bawb sy'n dioddef caethiwed o unrhyw fath. Yr rhai sydd wedi caethiwo gan lesgedd, gan afiechyd blin neu amgylchiadau anodd, gan waith diflas ac anymunol, gan gynni diweithra methiant. Yr rhai sydd mewn carchar ac wedi dwy'n gwarth ar hyndi hunain a'u teuluoedd. Yr rhai sy'n gaeth i gyffuriau, i chwantau ac arferion hunan ddinistriol, i ddiffygion i natur ei hunain. Yr rhai sydd wedi carcharu am ei safiad dros gyfiawnder a thegwch, am ei ffydd a'i tystiolaeth Gristnogol, am ei hymdrechion dros hawliau dynol. Yr rhai sy'n gaeth i drefn economaidd anghyfiawn ac yn dioddef newyn a thlodi, lleiafrifoedd a chenhedloedd bychain, yn gaeth i rym a gormes pwerau mawr. Arglwydd, tywys hwy a nynne, i ryddid a gogoniant plant Duw, a chadw ni rhag pob caethiwed, mwyn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa bore yma. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel a chadwch yn iach. Ac fe ddewn i'r oedfa hon i ben yn sŵn geiriau David Charles sy'n o ymynwyr mawr tre Cyfyrddin, rhagluniaeth fawr y nef. Da bo chi gyd.